Il était une fois un gentilhomme qui épousa en secondes noces une femme hautaine et fière. Cette femme avait 2 filles, de même humeur qu'elle. Le mari avait de son côté une jeune fille, mais d'une douceur et d'une bonté sans exemple. Les cloches du mariage avaient à peine fini de sonner que la belle-mère laissait voir sa mauvaise humeur contre la fille de son mari. Mon enfant, quittez cette robe qui est trop belle pour vous. Et allez nettoyer avec les servantes la vaisselle de la noce. Oui, mère. Vous astiquerez les escaliers. Oui, mère. Vous frotterez le parquet de ma chambre et de celle de mesdemoiselles mes filles. Celle de mesdemoiselles vos filles. Oui, mère. Vous coucherez au grenier. Oui, mère. Oui, mère, oui, mère. Ne dites donc pas toujours oui, mère. Oui, mère. Cette enfant est exaspérante. Quelle... Le soir, chaque soir, sans espoir, près du feu qui s'éteint, assise dans les cendres, sous le vent qui se plaint, de janvier à décembre, je file mon destin, je file les matins, je file mes chagrins, je file les dédains. Le soir, chaque soir, sans espoir, je rêve de ma mère endormie sous le lierre, ma mère familière. Je tisonne les cendres dans la maison étrangère de janvier à décembre. Le soir, chaque soir, sans espoir. En effet, lorsqu'elle avait fini son ouvrage, la douce enfant allait s'asseoir au coin de la haute cheminée, parmi les cendres. Voilà pourquoi ses 2 belles sœurs, qui n'étaient ni sœurs ni belles, l'appelaient Cendrillon. Or, le fils du roi donnait un bal, et il invita toutes les personnes de qualité. Les 2 demoiselles y furent priées. Les voilà bien occupées à choisir robes et coiffures qui les arrangeraient le mieux, mais c'était difficile. Cendrillon, tu n'as pas encore empesé mes manchettes de batiste. Cendrillon, tu n'as pas fini de poser la dentelle au point d'Angleterre à mon corsage. Tu n'as pas brossé mon habit de velours rouge. Cendrillon, tu as oublié de m'acheter mes mouches. Je veux une galante au milieu de la joue, une passionnée au coin de l'œil, une coquette sur la lèvre, une effrontée sur le nez. Comme ça, je serai très belle. Cendrillon! Cendrillon! Et même, ce fut Cendrillon qui les coiffa. Cendrillon, serais-tu bien aise d'aller au bal? Hélas, mademoiselle, vous vous moquez de moi. Oh, tu as raison, on rirait bien. Il s'amuserait le fils du roi s'il rencontrait Cendrillon à son bal. Enfin, le grand jour arriva. Les sœurs partirent, et Cendrillon les suivit des yeux le plus longtemps qu'elle put. Lorsqu'elle ne les vit plus, elle se mit à pleurer. Oh, ma marraine, que je suis malheureuse. Mais pourquoi, ma trop belle, ne m'as-tu pas appelée? Tu sais que je suis fée. Qu'est-ce que tu veux? Je voudrais bien fort. Tu voudrais bien fort aller au bal. Ça, la fée n'avait eu aucun mal à le deviner. Toutes les filles sont comme ça. Hélas, oui, Eh bien, va dans le jardin et apporte-moi un melon. un melon, Ou plutôt un potiron. un potiron. Ou mieux encore, une citrouille. Et sèche tes larmes, ma trop belle. Cendrillon cueillit la plus belle citrouille qu'elle put trouver, tout en se demandant bien comment cette citrouille pourrait la mener au bal. Sa marraine la creusa,
et n'ayant laissé que l'écorce, la frappa de sa baguette. Et la citrouille fut aussitôt changée en un carrosse doré. Ensuite, elle regarda dans la souricière et trouva 6 souris toutes en vie. Voilà. 1 souris, 2 souris, 3 souris, 4 souris, 5 souris, 6 souris. Voilà, c'est fini. Ce qui fit un bel attelage de 6 chevaux gris, d'un joli gris souris. Oh, ma marraine, je vais voir s'il n'y a pas quelques rats dans la ratière. Nous en ferons un cocher. C'est cela, va voir. Dans la ratière, il y avait 3 rats bien gras. La fée prit le premier qui avait de grandes moustaches, le toucha de sa baguette. Et il fut changé en gris gros gras cocher qui avait les plus belles moustaches de cocher qu'on ait jamais vues. J'ai bien dormi. Voilà, mes chevaux. Aljan, Hannibal, Hamilcar, Azor, Arthur, Artaban, Olaea, Diadrico, Drio. Et la fée attrapa 6 lézards qui dormaient près de l'arrosoir et les changea en 6 laquais chamarrés. Voilà de quoi aller au bal, ma trop belle. Oui, mais est-ce que j'irai comme cela, avec mes habits tout gris? Nenni, je vais te toucher avec ma baguette. Ça ne me fera pas mal. Pas plus de mal qu'à une rose d'éclore. La robe de Cendrillon fut aussitôt changée en drap d'or enrichi de pierreries et ses sabots en pantoufles de verre. Je dis bien de verre. Il y a des gens qui croient connaître l'histoire et qui disent que les pantoufles étaient en verre, en fourrure, parce que c'est plus commode pour marcher. Ils ne connaissent rien aux filles. Il n'y a qu'à regarder avec quoi elles marchent. Le verre, c'est tellement plus joli. Oh oui. Va, ma trop belle, monte en carrosse. Mais attention, il ne faut pas rester au bal après minuit. Si tu demeures un instant davantage, le carrosse redeviendra citrouille, les chevaux souris, les laquais lézards, le cocher rat et ta robe guenille. Ça ferait mauvais effet. Va, ma trop belle. Et Diadrio, hop là! Cendrillon ne passa pas inaperçu. Le fils du roi courut la recevoir. Il lui donna la main à la descente du carrosse et la mena dans la salle où était la compagnie. Oh, qu'elle est belle. Mais qui est cette princesse inconnue? Mon Dieu, je n'ai jamais vu si belle et si aimable personne, mon fils. Moi non plus, mon père. Ils dansèrent si bien ensemble que Cendrillon eut juste le temps de s'échapper avant minuit. Et elle rentra dans sa maison. À minuit, tout avait disparu et Cendrillon songeait dans les cendres. Le soir, chaque soir, sans espoir,
du feu qui s'éteint, assise dans les cendres, sous le vent qui se plaint, de janvier à décembre. Je file mon destin, je file les matins, je file mes chagrins, je file les dédains. Ah, te voilà, Cendrillon. Si tu étais venue au bal, tu ne t'y serais pas ennuyée. Il est venu la plus belle princesse. Elle nous a fait 1000 civilités. Elle nous a donné des oranges et des citrons. Moi, je n'ai eu que des citrons. Et elle a tout le temps dansé avec le fils du roi. Comment s'appelait-elle? Des filles comme ça n'a pas de nom. Elle était donc bien belle. Je voudrais bien la voir. Oh, mademoiselle Javotte, prêtez-moi votre robe jaune que vous mettez tous les jours. Vraiment, prêter ma belle robe jaune à un vilain Cendrillon. Il faudrait que je fusse bien folle. Le lendemain, Cendrillon revint au bal. Mais elle y fut si heureuse qu'elle oublia ce que sa marraine lui avait recommandé. Mon Dieu, minuit. Elle s'enfuit alors comme une biche. Le fils du roi la suivit, mais il ne put rien rattraper d'autre qu'une des pantoufles de verre qu'il ramassa en soupirant. Cendrillon rentra chez elle, à pied, sans laquais, sans cocher, et rien ne lui restait sauf l'autre petite pantoufle de verre. Et elle s'endormit au grenier en la serrant contre son cœur. Avis! Il est fait à savoir à la population d'ici, d'ailleurs et d'autre part, que le fils du roi recherche la belle princesse qu'elle a perdu sa pantoufle de verre, et qu'il épousera la celle dont le pied serait bien juste à la pantoufle. Ah, ce fut un joli remue-ménage dans le royaume. On ne voyait que filles, princesses, duchesses, marquises, qui essayaient une pantoufle trop petite pour leurs pieds. Et les deux sœurs, qui l'essayaient à leur tour, avaient les pieds encore plus grands que les autres. Mes sœurs, laissez-moi voir si elle ne me serait pas bonne. Cendrillon? Mais tu n'as jamais porté que des sabots. Mademoiselle doit essayer aussi la pantoufle. C'est l'ordre du roi. Un ordre bien fou que cet ordre-là. Bon, mademoiselle. Oh, pardon, monsieur l'officier. Oh! Oh, ça c'est trop fort. L'officier avait fait asseoir Cendrillon, et essayant la pantoufle, il vit qu'elle entrait sans peine. L'étonnement des deux sœurs fut plus grand encore, quand Cendrillon tira de sa poche l'autre petite pantoufle. Ah, je suis bien content. Voilà une bonne tâche de fête, et moi, je vais être nommé au moins capitaine. Cendrillon pardonna à ses sœurs, on l'amena chez le jeune prince qui arrêta tout net de soupirer. Peu de jours après, il l'épousa. Cendrillon fit loger ses deux sœurs au palais et les maria à deux grands seigneurs. On n'a jamais su ce qu'ils en pensèrent. Moralité? Belle, ce don vaut mieux que d'être bien coiffé. Pour engager les cœurs, pour en venir à bout, la bonne grâce est le vrai don des fées. Sans elle, on ne peut rien. Avec elle, on peut tout.